Toe whatalavatu le tātu tunu nei teimi o le tai au tau tuale siufonga lo mula nei aso le whainga pālota wau alo tātu tunu le nei tūsanga luafe lua se fulu ma lima fia le umawala avanoa ia e fiso tai atu foi e le sunga ia Pulemagafa Talatalaga Milo ia walisi tātu reporti ia le lalafu sa atu I Samoa ia wā ia le tātu reporti talofa Pulemagafa ia la fatu le nai tū malo Talofa atu ma whalon tele Mari. Ia male tatu au whaingalo ngai nāre si whonga le lau mua, ma lo ngā lulue. Whawheo es fo ile whawhonganga tāpua ia Samoa o poso. Malo le pale. Ia o tatu reporti, ia leo watu usao tu lava I nei I le whale pālota numero tolu. Ale e whakasa I le whioanga solo, ANOAMA'A lua. Mari o se vainga matautia na vainga I le mao o mai maana ona o le papa tutui. O fale palota leo la vata tata ripoti. Ile e whakasa solo le umi o leina. Sa wale leina pana mai mo mai ia luatu I tonu. O lo whapena ona solo mai pele leina tua e o I lalo pulu la o lo whapena ona nofo mai nisi ona o le vevela le la o nisi ua mai e ala tu palota o nisi foi ia o lo whasau ni mai. O se na isi whatanoanga po o manisi o whaletua matausi mai le mawhtanga le whakasai solo. Pena ona la tau tā pena ina le malu o le tae au ona ua tā le fitu o lewa na tumu le leina. Pena mawainu vai malulu maniu. La tau tā pena ina fo I le tau mawhtanga o le auli ua whaamo matu tata reporti lea. Ona o le fetuleni ma o le atunu. Nā whasiningia pe nā o le au whainga luenga, le au whai pālota o lo whapena ona lato au ona iai o le tali ele ai. O lo whapena foi ona ave whanguinu ma whangwai. Mo le mamalo o le atunu leo lo o leina ona o le vevela o le la. Ai toi foi mai le tātou pālota. O le whalpālota nei numera lua I solo. I le e whakasa. E lua afe ono salau. Tolu sfumatasi le lola palota e to fa sui o lo pena ona tamo mo ai to fa sui to tasi mai le HRPP le fono toe pia la ofo ia le sase e mai no fole ia male to lua mai le vaenga fa fai ale fast to mata nora to mata ia fa pea le u Ioane la mostele to olua sui mai le vaenga whai ale fast. To hai male to tasi mai le vaenga whai ale Samoa o poto tai atu asi sasamilo o le to whala le nā. Ai o se tala na au mai, talwai ona o le lua whale pālota I to tonu o solo nei. Ai to o tolu ia sui whai pule o lo o tāmo mo e ai. Ua le ma whai ona ngā whatia I whale pālota le lua le to o telo le au pālota. Le walai ona ngai atu isi I le whioanga le o lo ai o Eva. O lo au mai fo le poti o lo whapena fo ona tau vao mai le whale pālota I Eva. Sa so o toi masale lesi masale ua whata. Ia ona o le manu lava le atunu o lo o fetuleni mai ia e whai alato pālota. O le vainga le tala le tau, ia pesa whai asi le vela le la, ia o le taiminei ia ua malu lava ona o lo angiangi mali e mali savili. O le vainga lato, leo lo wha solo atu e le tato tato camera, le lawa pina vai atu i o lo pina ona tutu, ona sau lava le leina ma ngai atu I tutonu, a ngai atu tutonu whai pālota, e leo I loe ma ua, e leo au atu i le tato camera tonu o ia ona o tūlanga foi ia matula fono e pe nei ai Mari. Malo whawtai Pulemagafa mātau o whira reporti mai ANOAMA'A numero lua ia o solo le naulo I tātou whalepālota na mai tau atu māneia le leina ia mai o le tātou tino lofi atu wā ia lātou whenga pālota le aso. Mai tau atu Pulemagafa pe sa au e lua sui al whaas le tā moe I ANOAMA'A numero lua tasi le sui al Samoa potu. Ia mara sui al HRPP lea sātu lai mai le teimi ia il pai inga taruai. O le saonga lea Pulemagafa.
Sa ole lele saunoaga Mari e toʻalua ia le sui a le fast toʻatasi sa mo potopoto e toʻatolu i latou uma na mai le fioaga solosolo ia ma le toʻatasi ia lauofo a fonotoe le o sa seʻei nofoa mai le fioaga o loatuanuu ae na mapasi mai foʻi loatuanuu ma le usualiʻi na mafia atu e le matavale ae o le mea o le tala lava le tasi Mari ona o le tulituli lo o le tatou taimi le maua se maauala i lotuanu ona o le tumu mafaaauau mai lo i nei solosolo ia Malo whawtai Pulemagafa o i la tau le i fwy numera i la tamai e ono palota i le so. Ia pole nei whenga palota i nai ANOAMA'A e lua a the ono se lau toru sumartasi. Ia e leo mai lola pe o tō fio i la tau ia na palota i la sululu. Ia au tō telo i la tau. O le vainga le i aso ia o tātou tu a sina tamam tina matua o la se vainga ua tele na palota i nā po wa ngai mai foi. E le palota i la sululu. Sa o lelei pe ona ia isina fa'atalatanoaga pu'upu'u manisi o faletua matausi o le ekalesia nei o le to'atele o le ʻau matutua na fa'apena ona lolofi mai i le asolulu lea la to'atele fo'i na o mai le asolulu ae o lo'o vaai atu fo'i pei fo'i vaai atu le tatou laina o la fo'i o lo'o filogia ai manisi o le ʻau matutua ae na fesiligia ae fa'amai fio mai a latou nei fia tilotilo po o le a le umi o le laina le aiai le asoleaga o le palota ao mo Sāmoa atoa. Ia, malo whawtai Pulemagafa. Ia, la se vanga muli o tātou reporti. Ia, o whea fo i lela lau loa nga ia tuai. Ia, wala tātou whatanoanga. Ia, mas tātou reporti leita au. Whawtai Mari ia ona o le tulituli loa ina lava o le taimi ia atoa ma le pisi o ta avale le ua ia le taimi nei. Masalo le amato ia nga ia tu i le taulanga ia pia e fia tuli loa ia tu ana i mato GM1 tu na matua na i mato lua. Leo lo whapena ona se o awhiwhio atu ele mamalu o le atunu mai savai, mantuosa ele o savai, au i latou ia o lo alala papa au i polu, o inala le faleta alo leo lo whai ele latou palota, leo la ama nga ia tu iai, ona o le matau tia foi, o le tautu leila lo iai, ona o le toa tele o le mamalu o le atunu, mai le fio anga savai, o lo laina, na mau mai nentai au Mari, o ka whai o le laina tangata au le kiu o ta vale lungo le awala. Kiu ta vale ona o le mwhaina o tono le gate. Ia o se tala atu funa nā mo nei taimi. I mwhapena ona anga ia tu loa i le ofisa tu tonu i tuana i mato. Ia mo le whataitali i le tāpunia. Ia maamata loa ona a watu o tātou i unga o le pālo tāwa o le nei aso. Pe apu le alofa le atua tai atu iai le o toso i fua. Masi au nanga whatau wa a tātou nei. Malo whawtai lau sunga Pulemagafa, mo le atunanga whawtai man wha malo, ia i lau sunga wa pia fo i le tufine ia ana wha solo le sunga ia tā sesa mara tātou whainga luenga, ia manu iau tū whaivalo nei anso, ia tātou tui whailo i tātou report mo mua ma le wha lo lava. Whawtai, whasoi fua ia. Ia le sunga ia Pulemagafa Talatalaga Milo ma le tātou report na mai le ANOAMA'A numero lua, whalbalota ina i solo, ia o lo whaatino ina i le whainga whidiwhilinga, ia o le tātou tunu le nei anso, tui mo asis reporti, is te mo mua whawtai.